যে স্ট্রাইক তুই অবনতি ইলে হাসতেন লোক রকম তাম কবর কাছানো মুছো Belai hambai chini kokborok news media channel lokno nong channel lokno Sungsar TV tai o jaga o Jorani news kai tai je kokborok media channel tongnai rok tini norok noro je sungmung tabuk abo chini public rok saimi angnan to koklia sawino man tongkha bubagra waire wai Delhi nihinjak mani yagulo thokai tonjago kok salainai agreement khlainai chini permanent solution rinai chini forest act chini revenue chini home power dinai jatra pod buku bai kok saka phia buku bai sau hinpano borok retenoria abon bagai bubagra tabungni ojorao chung tinibo meeting asuk laikha miabo kok sab laikha bubagra abo central government bai kok salai tongo central government bono nihino rinai hino tesaria no ka oba haikeno chungno thungi tongjak mani chung kathangi bo kuthi bai baksa ngi tongkha tabungni ojorao chini manthai soktai chini edisini ha tongo othoso chini edisini ha tongtutei जों मुंसासो खलायना थांगाय फरेस्ट फायो निनिट सिल फायो किन्तु कुबुनिबो संरक खलायना थांगांगाय जे जागाव जे इच्छा हा वाखागै तानलाय जात्रेपद जे बिजनेस खलायलाय दं आबन बागै आबो किसिसा सामानिसे एंका आबो हायकेनो ताबुनि अजरा बुवाग्रा डिसिजन नाखा बुवाग्रा नरक जतनो नुगुइ दंगो बेलेखेनो सरि हामिया कयेक दिन सिगांबो 3-4 दिन माइसा जागिया माइ मुचाइ मेया सरि हामिया Engka oba hai jorawo bubagra se chini bagai o ha tai dofani bagai nei choba khlainani nongkhori tongo kai जों public hanjaknai rok जों society ni borok rok जों tipra dofani tiprasa hanjaknai rok tipra dofani bosa tiprasa hanjaknai rok जों bonogo asugui tongyawi जों oro bubagra baksano bini choba kotoro जों yapri selai nei nei जों bo tini oro phailajak norok nugui manano o jagao samung tiar soliwi tongo engka o samung tiar mani logi ono chini borok bahaino haksal gana je tongnai rok norok bo tiar tongdi choba kotor ni bagai bubagrani logio tongui जों o choba kotor khlaina rok mali hanga kai tini ni simi tai 20 বছর পরে chini sanani kok tonglak chini busuk busabai je puru sungjaknai baba kaka mama norok apuru choba khlaipuru bubagra choba khlai tongpuru okbuksa choba khlaipuru norok khitam tong sungjakang kai chini sanani rama tonglak aboni bagai chini hasteni lukurok nang kokno kasarno musungu faidi bubagra no simi nai tongyawi o bubagra ni chobaya o choba chini tipra dofani choba o choba sudu tipra mothani chobaya bubagrani chobaya o choba tipra dofani choba tipra hani bosani thinangni hamkrai ni bagi choba aboni bagi bubagra tini je choba khlainai te o chobao je phainai o choba sudu kaisa bodol ni bagi khainan thangya tini BJP neta hani tongjaknai ang nukha tini Reboti Mohan Tripurani bukhugo koyekbar khanao rajnitik asuk mane politics mileage nana ni bagai bini khugo tini kaisa khanaka abo belekheno thamchi kajangnai kok kwbangma public kintu obro jolimung bono phunuknai buskangni jorawo sidda manno hni bo kobor sawi bubagrano thike thiteng rok akok thike rajniti ya khatang hayake bo thiteng man kokrok belekheno saya binabo belekheno seleng mung kok abon bagai aba hai rokno chung ama hai tatal boro rokno chung logiriawi bubagrani kubui dofani mathangnani chobawo chung logi mari lainai norok jottono tiar tongdi chungbo o jagao tiar tongo tiar nglaino tongo bubagra jepur saklayo final saklai rinai afru chung 28 tariko chung final bagi tiar ngai tabu tobo bubagrano chung naisingi tongkho bubagrao Delhi ni tam kok tesa kasarfi Pia norok jottono hojak tongdi tiar tongdi akok no kasarna muchung